Howdy! こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。では、キー先生に聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, today I wanted to talk to you guys about showing the character in relation to other objects. はい。今日のトピックはですね、キャラクター人物が何か物と思ったりとか見たりとかした時の物とどういうふうに相互関係を持つかっていうことについて考えていただきます。Okay, but one of the points I want to stick to, or try to stick to, is about actually the weight of the object in relation to the figure that you're drawing. はい。で、今日特に重要視したいと思っていることが、その持つあるいは見るオブジェクトがどのくらいの重さなのかっていうことについて注目していきたいと思っております。So I'll just jump right into it in that case. So, はい。では、早速やってみましょう。Okay. So, all right. So, for example, if I have like a ball here, or no, not a ball. I'm sorry, like a rock. Excuse me, a rock. はい。で今書いてるのが石ですね。All right. And yeah, if I have, let's say, a person, it's just a very simple figure. We can see that. Sorry, put that down a little bit. Okay. So, if I have a figure standing in relation to that, and if they're going to try to like pick it up like this. まずその石を描きましたけれども、その隣に人がいて、この人がそれを持ち上げようとしているとしましょう。Right. You can tell already. There's no way. Again, if this is a rock, this is not a balloon, anything like that. Like maybe this is like a stone or a very heavy object. There's no way that he'll be able to pick that up from that angle, or from that position. はい。で、これはなんか風船みたいな軽いものではなくて、石だったり、大きな岩だったりするわけですから、この姿勢でこの人が持ち上げられるようには見えないですよね。So, actually, a lot of like getting across the weight of an object is really, it can be depicted in showing the anticipation of the figure towards that object. まずこの大きなもの、よし持ち上げるぞって言ったらどうするかちょっと考えてみていただきたいんですけれども、おそらくですね、この人は一旦この石の方に近づくんじゃないかなっていうふうに思います。So in this case, all right, I have this figure here, and already you can see like he's getting closer to it, right? And of course, like the legs are maybe are spaced out a little bit wider. Here, the legs are kind of straight like this, but here the legs are a little bit wider. はい、最初に書いた人物は足もまっすぐでしたけれども、今度はですね、足をぐっと曲げて、両足も大きく開いてですね、より岩に近づこうとしてますね。Right. So I know this is just a little stick figure or whatever, but I think we can get a sense, a better sense of that. This one here is obviously going to be a lot more involved. Sorry. はい。で、これ棒人間のようなもう本当に簡単なもので書いておりますけれども、この2つを比べてみれば確実に今2番目に書いた方がもう本気で石持ち上げようとしてるぞっていうことが伝わってくると思います。Okay. Also, notice like how again like the torso area is pushing in again to get closer to it, obviously, because it needs to really apply itself to this thing. で、胴体のところもですね、ぐっと弓なりに沿ったような形になって、と石の方に近づいてますよね。それもやっぱり全身の石を持ち上げるぞっていう意思を表していると思います。Okay, and then here in this case, actually the torso is actually it's actually like resting on top of it. So it's gone from this convex position to this concave position here, because actually it wants to really get as close as possible to it here. All right.
はい。で今、3つ目を書きました。この違いは胴体のところですね。ぐっと反っているか、あるいはこの石をもうなんとか持ち上げようと思って、ぎゅーってもっと近づいてやろうっていうね、こう石の下の方に手を伸ばしている姿ですね。どっちにしても石の方に近づいているってことは確かですね。All right. So obviously, I mean, yeah, I mean, actually, yeah, you can see and hear this one is really committed to it, right? So so obviously, this thing is really applying itself to this object as opposed to this one, where it's very far away, relatively speaking, far away, right? はい。で、今3番目に書いた、もう手をぐーっと下の方まで伸ばしてる人は、もう一生懸命やろうとしてるなっていうのが伝わってきますよね。それはこのオブジェクトと人との近さによると思います。一番最初に書いた石に手をただポンって置いてるように見えるものに関して、今、この2つ3つを比較してみると、随分離れてるなっていうふうに思われると思います。Okay. Here, okay. All right. He's lifted it. はい。ようやく持ち上げました。All right. Now, again, even though it's a very simple stick figure, this relationship of the legs obviously is showing that that is the support needed, for some heavy kind of weight that's being applied down here. I think it's being communicated clearly. はい。で、この持ち上げた人物なんですけども、やっぱりこの簡単には書いておりますが、足の膝の曲がり具合ですね。ここら辺が重たいものを持ってるっていうのが伝わってくる感じがすると思います。Okay. And again, as I said, again, the legs are underneath it, right? But now, okay, so I'm sorry. So this concave position I have here for the torso in this one, right? I'll call this one A, B, C, D. I'll call this one D here for now, right? So under D here, you can see I mean, he's still kind of committed to. Yeah, he's committed to it, but he's still being a little bit influenced by the weight of this rock. So his torso is going in this position, right? はい。で、今書いた4番目の D としましょうという人物なんですけれども、この人は一生懸命石を持ち上げているところなので、まだ背中が丸まった状態ですね。反ってないですね。丸まった状態のポジションにいます。But here, you see how. Yeah, I'm sorry. Then the hand is coming down here like that. Okay. So, but now you see how it's curving in. はい、今度は背中が反りましたね。Which means that he's trying to take this in a direction opposite to, because the weight of this rock wants to go boom like that, but he wants to go in this direction. So you can see how he's curving here and his head's kind of pulling back. So that means there's a force going out that way. はい。で、今書いたもの、今度はですね、背中が反ってますよね。石は重くて大きい。で、その重みっていうのは重力によって真下に引っ張られる力になってます。それを太もものところで一旦支えてはいるんですけれども、今度は背中が反ったことによって、今度後ろ向きの方ですね。こちら側に行きたいんだよっていう、この人物自身の力が見えてくると思います。Right. So, how do we actually get this, onto how do we get this from our imagination or from our concept in our mind onto the paper, right? And there's no magic formula other than one, you have to be aware of the weight of things in your own everyday environment. はい。で、これは今何かリファレンスを見て書いたわけではなくって、想像だったりとか、キー先生の中にある考えを連続の絵にしたわけなんですけれども、じゃあどうしてこんなことができるのかっていうと、これは毎日の生活の中で、人がどんな動きしてるかなとか、重力ってどういうふうに働くんだろうとかっていう、そういう意識からこういった動きが読み取れたりとか、書くことができるようになるっていうことだと思います。Yeah. So,
I'll come back to that in a moment. I'll give another example. はい。 Okay. そのことについてはまた後ほど返ってくるとして、もう一個別の例を書いてみます So, I ね。 hope this is clear. Okay, I hope you guys can see that. Is that okay? Yeah. Okay. All right. So, all right. So let's say I have just I don't know some guy. はい。また男の人を書いてます。Maybe he's just he's holding a ball. はい。 Like 今度は向こうの手かな。ボールを持ってます。 okay. So yeah, I mean, again, from the way he's standing. In other words, obviously, he's standing kind of at ease, relatively straight. There are no forces acting on him. はい、なんとなくこう楽そうに立ってますよね。リラックスして、ただまっすぐ立ってるだけで、何かの力がかかってるようには見えません。 All right. And that's kind of like usually, yeah, if there's nothing acting upon us, usually, we'll just kind of just stand there. Of course, if gravity pulls on us, we might shift to one side. But obviously, that's an outside force that's working on us. That's causing us to shift to one side to get more comfortable, right? Or if there was like something like pushing on him, obviously he might shift in the other way, right? In other words, so that he doesn't fall over, right? はい。で、今はこれまっすぐに立ってる人っていうところで書いてるんですけれども、重力と人の関係について考えてみると、例えばどっちかの足に重心を移すと楽に立ってたりとか、あと何かこう、重力が偏ってかかると転んでしまったりとかって、いろんなこう立っているってことに関しても力がかかってくると思います。で、重力とその人の関係、あるいは持っているものの重さと人の関係っていうのを考えると、またいろんな面白い、現象が見えてきます。 Okay. So if I have, sorry, let me change that a little bit. So same guy, but now, like, boom, like something. It's something that it got heavy all of a sudden, and it's causing him for his head to go up this way, like that, and then of course because this is going down, は right? い。もしこの同じ大きさくらいの球ですよね。それがすごく重いものをゴンと受け取ったとします。そうするとおそらく手は突然下の方にガーッと引き寄せられるだろうし、その時に顔はグッと上に上がるっていうまた反対の向きの動きをすると思います。 Right. So you have to think about these things, and sometimes even like acting it out. If something was like heavy in your hand and suddenly boom, it drops down to the ground, what are you gonna do? Automatically, you're gonna try to like snap your head up to keep it balanced because you don't want your head to fall forward, right? So obviously, and that's what sells the weight of something. Like if this is going down, then like that means like that the head is gonna go up. こういった時にどんなことが起こるかなって自分で演技してみるのもいいと思うんですけれども、重いものをふって持った時に一緒にこうつられて頭もいってしまうというよりかは、こうカウンターバランスっていうんですかね、バランスを取ろうとして下に引っ張られる腕、そして上に伸びる頭っていうような動きがあると思います。そんなものもね、実験してみたりとかしてみると面白いかなと思います。 Okay. I'm gonna give a couple other examples here that might be helpful. Okay, so if I have somebody like this, like okay, it's a ball here. はい、また別の例に進んでます。ボールがありまして、 And this person is, yeah. So the shoulder is pulling up like that. I'm sorry, it's a little bit. で、肩の部分が上がってますね。今度はこう肩がギュッて上がってるのが見えると思います。 Right. So we can tell that obviously there's resistance here. Right. で、それはもうこのボールから何かこう抵抗を受け取ってるっていうことが肩から見て取れると思います。 Right. And that's what sells like the weight of this actually, because obviously he wants to go in this direction. This ball wants to stay here. Actually, it doesn't want to move, right? So so again, like showing like this, I guess this competing of forces in a way.
You know, this force wants to go down. This force wants to go in that direction. You know. でこの人物のその肩の動きあるいは全身のポジションからはこう向かって右側の方にこうなんとか引っ張っていこうっていうような動きが見られると思います。そしてそのボールか石かその重そうなものはですね上からこう重力で下に引っ張られているっていう状態ですのでここはステイしようとしている。でその2つの全く違った方向へのフォース、力っていうのがこの絵から感じ取れるかなと思います。One of the last examples I'll give here. Let's hope this is clear. Okay, I guess we can see that. If I have a person here, okay. はい、もう一つ別の例を書いています。人物がここにいて壁かな。Alright, just some guy, you know, some schmo, we say it. Schmo means kind of like that guy. Maybe not so smart, but you know, just a regular guy. Okay, so this person here is standing next to some wall, and he's kind of pushing on it in a way, right? But obviously, again, you know, you see how straight his body is, relatively speaking. はい、で壁の横っちょにこうそのなんてことない人が立ってるわけなんですけれども、この人はまっすぐに立ってますよね。でそれが何を意味するかというと、right. So yeah, because obviously, you know, he's not pushing that hard. We have maybe there is no resistance. You know, maybe actually this wall is actually even moving because it's so light or whatever. There's no resistance. So there are no forces on him. まあこの人はちょっともうぼーっと立ってるだけみたいに見えますよね。だから壁のところに手を当ててるんですけれども、もしかしてその壁ってもう軽くポンって押せるような壁なのかもしれないし、とにかくこの人物に対して何かの抵抗みたいな力が働いているようには見えません。But in this case here, if I have a situation, if I have my guy like so, and now, yeah, his back is being pushed into it. Leg is like here. 背中が反っていて、足もうんと開いてます。So now you can tell, and he has to put his head down to really get into it. はい、頭もぐっと位置が下がってます。Right. So now we have a sense that there's a lot more weight or resistance on this because of that. そうするとこの壁はきっとすごく重いんだろうな、あるいは壁からの抵抗がすごいんだろうなっていうことが伝わってくると思います。Yeah. So obviously, there's some heavy forces being pushed on him because he has to really apply his body into it, like so. Right. で、まあ矢印の方向にこうぐーっと力がかかっています。でも動かない壁っていうのが伝わってくるかなと思います。Right. So even though these are very, very simple little stick figures, but this is like where the core of your ideas are going to come from. So I recommend for you guys, like when you're getting ready to draw and you want to draw something that's convincing, work it out on like a little thumbnail like this first, and yeah, actually, you know what? Make them kind of small like that. Like the way I've been drawing them, because this way your ideas can be very clear. はい。で、今この絵を見ていただいていろんな例を見せていただきましたけれども、ここからはこういうことが伝えたいんだよ。このオブジェクトがどのくらい重たいものなのか、あるいは抵抗があるものなのかっていうのが伝わる絵だと思います。こんな風に伝わる絵、あるいは説得力のある絵というものを描くときには、ぜひですね、こんな今ケイ先生が描いたような簡単な棒人間、あるいはサムネイルって言われるちっちゃな絵を描いて、でそれが意図したことが伝わるかどうかっていうのを試してみるといいんではないかなと思っています。Yeah. So I mean, there's this old saying from I think it was Ollie Johnston, I think, or Frank Thomas and Ollie Johnston. They had this saying that slightly messy is okay, but I'm paraphrasing. But what's important is that it's clear.
はい。で、オリー・ジョンストンあるいはフランク・トーマスといったディズニーの大先輩たちがいるんですけれども、そのような時代の人たちからずっと言われている言葉で、そのラフで、多少ラフな汚い絵でも全然構わないよ。でも大事なことはクリアであることだよっていう言葉があります。クリアに伝えたいことが伝わる絵っていうのを目指してみてください。Okay. はい。So that's my suggestion for this week. はい、今週のトピックはここまでです。Okay, so I hope this was helpful for you guys. If you have any questions or comments, please put them down in the comment section below. Please give us a like, please subscribe, all that stuff. はい、何か一つでもためになることが言えたら嬉しいなと思っております。ぜひぜひリクエストですとかコメントこちらの方にお寄せください。では、 Please. Okay. T クリエイティブスタジオオンラインまた来週です。Okay, guys. See you next week. さよなら。